Jæja, góðan dag, kæru gestir. Klukkan orðin 12.05, þannig að nú þurfum við að leyfa fyrirlesunum að komast af eftir smá stund. Ég heiti Markús Þór Hallsson og formaður sagfræðingafélagsins og býð ykkur aftur hjartanlega velkominn. Ég rosalega glaður að sjá hvað eru margir sem koma á þessari óvanalegu dagsetningu vegna þess að eins og þeir sem að hafa komið á fyrirlestur okkar vita þá eru nú yfirleitt á þriðjudögum en í dag miðvikudagur og meira segja merkisdagur 11. september vonandi að það bóði ekki neina ógæfu en gestur okkar í dag fyrirlesari dagsins fyrsti fyrirlesari í fyrirlestraröð sagfræðingafélagsins þetta haustið Helgi Þorláksson prófessor fyrirverandi prófessor kýs hann nú að kalla sig ég held að hans ég get sérstaklega hrifan orðinu emeritus en þannig ég ætla ekki að nota það við tókuð ekkert eftir ég notaði það og hann sérst, dríðar á vaðið í þessari fyrirlestarröð sem að hefur yfirskriftina trú og samfélag og þið megið eiga vona á alls konar mjög áhugaverðum fyrirlestrum þetta misserið fram að jólum við bjuggumst nú við því í upphafi þegar við ætluðum að fara á stað með þessa fyrirlestarröð með þessari yfirskrift svona fyrir eigum að segja áeggjan Sverris Jakobssonar meðal annars að við þyrftum að velja handvelja fyrirlesara en við fengum vel á annan tug nánast á þriðja tug tillagna þannig að valið var erfitt og við þurftum að hafa sjö fyrirlestra í stað sex vanalega á misseri eins og þessu þannig að þegar ég vona á góðu þeir sem eru fastagestir og þið verða endilega hvetja fólk sem þekki til að koma með og hlusta á þessar áhugaverðu fyrirlesara sem ætla að tala yfir okkur hér þetta misseri sem verður vonandi gott og fagurt að öllu leiti En ég ætla að gefa Helga orðið, en áður en ég geri það, svona gefnu tilefna því ég heyrði eitthvað skrítið hljóð hérna í salnum áðan, vil ég lækki símanum og gefa Helga gott hljóð, svo að þegar hann hefur lokið máli sínu þá verður vonandi einhver tími til að spyrja hann spjörunum úr, það verður gaman líka því að Helgi, honum leiðist ekkert að svara spurningum, ég þekki það, gaman að hafa hann hérna með okkur og ykkur öll og þið munið að Þorlák, hann ætlar að segja ykkur þá sögun Helgi Þorláksson, gjörðu svo vel. Kemur okkur nokkuð við kaþólskt trúarlíf á miðöldum? Það ekki óttalega leiðilegt? Góður salur, segir ég. Nú heilagur Þorlákur, hann skipti höfuðmáli trúarlíf í Íslendinga á bilinu 1200-1550 eða þarum bil. En honum eins og vegar lítill gaumur gefið nú á tímum sem dýrlingi og saga hans vanrækt eins og áberandi í Skálholti. Ég ætla að reyna að skýra hvernig á þessari vanrækslu muni standa. Þorlákur var biskup í Skálholti og dó þar 1193. Páll Jónsson tók við á honum og stóð fyrir því að Þorlákur var tekinni í tölu dýrlinga og að miðöldum var hann þjóðar dýrlingur Íslendinga með Jóni Ögmundssyni. Þriðji dýrlingunum var Guðmundur Góði. Tölur frá því fyrir 1400 sína að dýrlingurinn Þorlákur stóð hinum miklu framar. Og hann eini íslenski dýrlingurinn sem Páfi hefur viðurkennt var verndardýrlingur Íslands í held 1984, frekar en 5. Og dýrlingurinn Þorlákur skipti öllu máli fyrir Skálholt. Páll biskup lét taka saman Kirknadal 1200 og þar segir staðinn Þá Skálholt sem æðstur staður og dýrlegastur á Íslandi Þar hvílir Þorlákur biskupinn Helgi, þar biskupstóll. Hið merkasta til frásagnar Skálholt á 13. öld var samkvæmt þessu að þar hvíldi Þorlákur og þetta við þó ríkti allt til loka miðaldar. Þegar kirkjan í Skálholti brann 1527 var reist kapella til bráðabirða til Helgi alls á meðan ný kirkja væri í smíðum. Kapellan kölluð lítil kirkja í heimildum eða búð og laut nafnið Þorlákskirkja eða Þorláksbúð og sýnir að Þorlákur Helgi
var enn þungamiðjan í kirkjulegu starfi í Skálholti 1527. Á árunum 2011 og 2012 var búðin endurreist og það vakti deilu sem þau kannski minnið eftir. Í skrifum hann að þá kom fram að búðin var í kjöndu í Þorlók biskup en engi virtist geta útskýrt hvernig á nafninu stæði. Mönnu var líklega ekki ljóst að dýrlingur Þorlókur var þungamiðjan í trúarlífi í Skálholti. Á netinum að finna Skálholt saga og menningi þúsund ár, þar er saga Skálholts rakin, en Þorlákur er ekki nefndur. Ferðalangar, innlendur og erlendir sem kom í Skálholt og skoðaði sig geta farið aðan að þess að finna nokkrar upplýsingar Þorlák. Þorláksbúð dregur að sér athygli og margir ramba þangað. Á þessu vegspjaldi inn í Þorláksbúð segir að hún hafi fyrrum verið kapella og geymslurými en ekki er nafni skýrt nýja minnst á heilaga Þorlák. Á sögusýningu í undirkvælingu Skálholtskirkju, kjallara kannski, er engar upplýsingar að hafa Þorlák. Að svo búni fara ferðalangar trúlega flestir á braut. Í andri kirkjunar má þá fá bæklingin sögustlóð í Skálholti, saga í hverju spori. Það er skýrt frá 12 tölumörtum stöðum í Skálholti, sjálfsagt þeim sem almennt teljast forvitnilegastir. Þetta er snotur bæklingur og ég mæli með að fólk fari í túrin sem það er gert ráð fyrir, göngutúrum staðinn. Þorláksbúðin endi í bæklingnum, en það er ekki heldur skýrt af hverju hún er kennd við Þorlák. Þegar kemur að svo nefndu Þorlák sæti, segir loks frá Þorláki biskupi og að hann hafi verið fyrsti íslenski dýrlingurinn árið 1193. Annað það ekki hann, nema hvað að talið sé að hann hafi setið daglega á bæn í Þorlák sæti og klettarnir með mörgum sætum þarna komi heim við þá trú að menn hafi verið risavaxnir á fyrir tíð. Í fornaldarsögum segir frá risavaxnum mönnum eins og kunnugt en í sögu Þorlák segir að hann hafi verið meðalmaður að hæð og grannur. Og mér ekki ljóst hvaðan þessi hugmyndu Þorlák sem risa getur verið komin. Séð að þá yfirleitt hugmyndin, mér þetta ekki alveg nógu ljóst, finnst mér, hvernig tengingin er. Á heimasíðu Skálholts kemur fram að gestastofa verði opnuð árið 2019. Þannig ég hringdu austur og forvitnaðist þetta, jú, það var alveg rétt. Það var mér sér búið að opna hana og þar væri sögusýningu og ég væri velkomin og ég fór að skoða þessa sýningu og var þakklátt fyrir það að fá það og sýningin reyndist lítil og snotur og þar eru rakin meðal annars æviatriði 10 Skálholtsbiskupa í stuttu máli á veggspjöldum. Þorlák biskup eru 3 línur og aðrar 3 dýrlingin Þorlák. En mér var sagt að móttaka gesta stæði mjög til bóta, en samt kýr ég mér ekki vonur að Þorláki verði gerð fyllri skil, nema hugafarsbreyting verði og nýr sögurskilningur ríði sér til rúms. Því er einu sinni þannig varið að Þorlákur á lítt upp á pallborði meðal Íslendinga almennt og því veldur þjóðirnisleg sögurskoðun frá tími sjálfstæðisbaráttunnar og enn ríkjandi. Mótaðir almennt af henni hafa Íslendingar verið heldur sinnulausir kirkjusögu, kannski engum kaþólskar miðaldir og þá ekki síst Þorlák. En Jóni biskupi Arasinni er hampað í sögugöngunni í Skálholti, tengjast 3 staðir honum af 12 alls og þó var hann ekki Skálholtsbiskup, en hann telst að verið þjóðfrelsi setja. Nú Þorlákur kunnur í Íslandssögunni fyrir það að verið þalloka fyrir Jóni loftsinni í Odda í svonefndum staðamálum. Eitt biskupin Þorlákur og annað dýrlingurinn Þorlákur og við skulum fyrst skoða trú miðaldamann á dýrlingi Þorlák og mikilvægi hans. Áheit á Þorlák voru sem mest á 13. öld fyrir lát Páls árið 1211 og þá hafði verið gert stórt skrín úr gulli og silfri og sett gimsteinum, hvorki meira niður minna. Bein Þorláks voru sett í skrínið og öllu komið fyrir við háaltari dómkirkjunar. Skrínið kostaði 400 hundraða, líklega 640 kýrverð, var greitt með fé sem enn gáfa af góðvild sinni, segir í sögu Páls. Þetta voru með öðrum orðum ekki áheit.
ef þið tekið bóstarlega. Strax eftir vígsluför sína árið 1195 hóf Páll að reisa ígildi kirkjututs og þess konar bygging nefndist stöpull og þá skildi farið upp tröppur í kapellu Þorláks. Húsið var málað og vandað og kostaði líka 640 kýrverð eða meira. Og ekki hefur allt þetta fé, kannski 1280 kýrverð, verið tekið af rekstrarfé stólsins og varla var það áheita fé nema litlu leiti. Þetta var helst verið gjafir, margir hafa viljað heiðra minningu Þorláks, þannig að minning hans hefur verið mörgum kær. En svo barst líka þetta heit fé í Skálholt og þangað komu pílagrímar, sumir sanntrúaðir og fundu fyrir trúalegri upplifun, aðrir til að styrkja sig í trúnni og enn aðrir til að skrifta og iðrast og ljóta fyrirgefningu. Og helgi dýrlingsins olli að sjúkir menn koma á staðinn, sumir langar leiðir í vonum að endurheimta góða heilsu. Hérna sjáuð þið, eins og hann að segir, sko, skrín Nikulásar í Bari. Hér sjáuð þið mann með hækjur ganga að skríninu. Þið sjáuð að fólk sumt komið undir skrínið og það reynir að snerta það. Skrínið stendur hér á stólpum og hér sjáuð þið mann sem að kemur frá skríninu og hann orðin heill. Hann heldur hér á hækjum sem eins og þessar hér sem að þessi styður sig við og verðist nú ekki alveg átt að segja þessu en þetta var algengt í dómkirkjum erlendi sko þessi trúið ég eða ekki og menn skildi eftir stafi og hækjur og þeim var safnað saman til sanninda þannig að við stóra dómkirkjur voru oft stór söfn með hækjum og stöfum Nú, í Skálholti mátti fá helga dóma Þorláks, þar á meðal moldur gröfans sem lögðu var við hvers konar líkamsmein, svo sem sull og sár og læknaði að sög. Þá mátti fá beinavatt Þorláks sem til fjall þegar að beinans voru þvegin og þóttu gott til að græða sár. Líka mátti fá í Skálholti Lérefs linda sem lagður hafði verið á kistu Þorláks og fylgdi lækningamátur. Nútíðamenn undrast þetta kannski en þeir sem lesa hjarteinir þeir eiga auðvelt með að hrífast að trúar trausti sem að kemur fram í ákalli Þorláks eins og þess lýst. Jafnframt leitaði skýringa á hjarteinum eða kraftaverkum sem eruð fyrir ákall dýrlingsins eða ákall á dýrlingin og sumt virðist með að skýra með einföldum hætti til dæmis að týndir gripir fundust eftir ákall á Þorlák þar að segja menn leituðu fundu ekki hét á Þorlák og leituðu aftur og betur og þá fundu þeir gripin. Stundum kemur fram að fólk hafi beðið nokkuð lengi eftir að það hefði heitið á þá logg og vænst heilsubata. Þá jók eftir við leitið, gaf frekari fyrirreit og þá kom heilsan. Fyrst nokkur batamerki og svo sífellt fleiri. Einföld skýring geti verið svo að líka með hins sjúka hafi snúist gegn sjúkdómnum og tekist að veita viðnám. Þannig að tíminn hafi læknað eins og við segjum. Einn hugsalegt að hreyfing á pílagrímsgöngu hafi getað orðið til góðs. Þá var haft verið satt að jákvæðni bjarsýni og traust stuðulega bata. Hins vegar varla samfærandi að beinava og molta við læknasár og lérið sporðar alvarleg megin. En læknar voru fáir og oft ráðalitlir og þá komið dýrlinga til skjalana og veittu von. Hinn látni dýrlingur taldist milliliður milli guðs og manna. Því var trúað að hann lifði áfram í líkamsleifum sínum og það var litið þannig á að hann hefði komið góðu til leiðar í ef hann hefði komið góðu til leiðar í lifanda lífi væri hann líklegur til að gera það áfram látin helst í nálað líkamasins. Hinir helgu dómar voru því ekki töfragripir heldur tengiliðir við guð eins og ég sagði dýrlingurum var milliliður aðeins. Það var guð sem hann gerði það sem gert var til þess að gera fólk heilbrigt aftur. Útspurðust allt landið að Þorlákur reyndist vel til að áheita og væri því sérstakur vinur Guðs. Fyrir kom að fólki laðist að greiða áheit sín þótt Þorlákur yrði við óskum þá átt hann til að minna á skuldina birtist fólki í vitrunnið í draumi heldur strangur og þurfti ekki að ítreka greiðslega eftir það. Nútíma mönnum verður
sumum starfsýnd á gjafir og áheitafé sem bárust í Skálholt og velta fyrir sér hvort áheitafé hafi ekki verið drjú tekjulind. Erlend vaks í kerti var algengt en það var frekar dýrt og fátækur höfðu ekki efni á miklu og slíku. Illend og erlend vaks áheit gátu þó verið mikil. Þegar áheitafé í vaksi barst í meralagi logaði glatt á fjölda kerta í Skálholti, Dómkirkjunni. Flestir aðkomuna höfðu trúlega aldrei séð aðra eins ljósadýrð og hrifust af og sagði sjálfsagt frá þegar heim kom. Jarðtennasögurnar sína að oft var fjölmenn í Skálholti og vístir að trú á Þorlák var mikil á fyrstu árum 13. Aldar og margir áttu erindi á staðin vegna helgi hans. Þorlákur var dýrlingur allra hárra og lágra. Skráðar jarðtennasögur Þorlák sem varðist hafa náttil 1325. En það ekki ástæði til að halda að dofna það við yfir áheitum áan eftir það. Kemur fram í annálum mikil trú á Þorlák á 14. Öld eftir 1325. Í annál segir til dæmis árið 1388 líst fögrum jarðtegnum hins heilaga Þorláks biskups hverja nýlega höfðu gjörst. Tilutna líkur. Frá jarðtennanum hefur væntalega verið sagt í Skálholti eða þá eftir við á Þingvöllum líklega lesin samantekt í eranda ljóði sem að ég gerir að fyrir að sé núna glötuð Mikill fjöldi fólk sótti til Skálholts á Þorláksmessu á sumar 20. júlí og þetta var eins konar þjóð hátíðar dagur minnst að fórst í Skálholtsbiskupsdæmi þá voru bein Þorláks borin í skrínunu út úr Dómkirkjunni Skálholti og umhverfis kirkjugarðin við hátíðlega athöfn Fólk gekk á eftir þeim sem báru skrínið í svo kallari prósesíu sem fór fram með söng og lestrum. Þetta taldist heilög stund. Áttu margir sjúkir menn mikið undir að komast í næsta skrínuna á þessum degi helst undir það, eins og þú sjáðu þarna á myndinni, og leituði í Skálholt í þeim tilgangi. Á Þorláksmessu 20. júli árið 1433 var Jóni biskupi Gerðissyni drekkt í Brúará og hefur hún sennilega reynst erfitt að varast aðkomna óvinni í mannfjöldunum og kannski verið grandalaus á svo góðum degi. Biskupar munu líka hafa ákallað Þorlák reglulega og minnstans. Þetta kemur til dæmis fram í því að kaupfar Skálholt séti jafnan Þorláksúðin. Vilkin biskupi Skálholti sem dó 1405 segir að hann hafi látið búa höfuð Þorláks eða hauskúpi í sérstakri silfur umgjörð. Frá bílunni 1430 til 1530 fátt frásagnarheimilda en þegar þeirra fer að geta að nýju verið staða Þorlák sem dýrlings ekki hafa verið breytt. Einhver tíma trúlega á þessu tímaskeiði var búið hönd dýrlingsins í umgjörð líklega eitthvað í líkingu við höfuðið. Höndin mun stundum hafa verið borin sérstaklega hlöð í Skálholti þegar einhver vandi steðið að. Og varla hefur dregið úr pílagrímsferðum á þessu umræta bili 1430-1530 enda víst að biskupar hvöttu fólk til slíkra ferða. Til marsum vinsaldi Þorláks að Skálholts biskup réð mann fyrir norðan land árið 1497 til að safna þar gjöfum og áheitum til dýrlingsins. Heit fyrir Þorláks skal líka hafa borist frá Norðurlöndum og Bretlandseyjum í Skálholt. Þorláksaltari var við krosskirkjuna í Björgvin í Noregi árið 1330. Hilli Þorláks virðist hafa vaxið í Noregi á síðumöldum og hérna hann mitt sýndur á gafli dómkirkjunar í Niðarósi eða Þrándheimi. Þetta á að vera Þorlákur hér, ef ég skil rétt. Bendir til mikilvægis hans í augum sumra. Dómkirkjan í Skálholti brand tvisvar fyrst 1309 og svo aftur 1527 og tókst í bæði skiptin að bjarga skrín í Þorláks. Í seinna skipti árið 1527 mun skrínu hafa verið komið fyrir í Þorláksbúð til bráðabirða þar til ný kirkja væri risin og þá skilst kannski nafnið Þorláksbúð. Loks kom að síðbreytingu og fyrsti lúterski biskupin Gissur Einarsson lét færa skrínið úr heiðurstaði í dómkirkjunni og setja það á afvikinn stað. En gamall hugsunarháttur breytist ekki skyndilega. Jón Egilsson sem fæddist 1548 segir að á dögum hans hafi hinir gömlu, stroki skrínið og líkneski, væntanlega líkneski Þorláks, og síðan augun á sér eða þar sem þeir höfðu eitthvert mein og þannig gerð sér vonur bata.
Skálholt var vissulega miðstöð fyrir mikið starf kirkna og klerka í Skálholtsbiskupsdæmi, en stjórnsýslan var ekki aðalatriði heldur Helgi og ákall Þorláfs. Helgi Þorláfs var aðal hvatinn fyrir þorra manna að fara á staðinn. Þið afsakið vonandi svona setningu. Helgi Þorláfs var aðal hvatinn fyrir þorra manna að fara á staðinn. Þetta kemur bara óvart. Ég veit ekki verið ég búin að skrifa þetta. Ofta mikið á því sjálfur jafnvel. Fólk fór í Skálholt til að flytja áheit, lofsingja Þorlák, leggjast á bæn og skoða sig Og nú spyr ég hvaða minningar eru Þorlák í Skálholti. Silfurþörf konungs og sinnuleysi olli mestu að helgir dóma Þorláks hurfu. Örnefni Skálholti benda helst til minninga og sagna á síðumöldum Þorlák. Í heimildum frá 1600 eru nefnd Þorláks þúfa, sögð kvöldið svo við lok 15. aldar yngstar vestur af staðnum en nafnum mun vera týnt. Hérna kemur Þorláks sæti aftur. Það nefnd í tengslu við aftöku Jóns Arasonar og svona hans árið 1550. Þá sagt veri í klettum norðaustan staðarins. Sú sögg gekk 1900 að í Þorláks sæti hefði Þorlákur jafnan dregið sig út úr Skarkala á staðnum. Sigurður Skúlason magister fæddist í Skálholti 1903 og þekkti Þorláks sæti klett með þrepi fyrir neðan hæfilegu fyrir fætur þegar setið var eftir því sem hann segir í örnefnaskrá 1927. Núna eru menn óklarir á því hvar þetta muni vera nákvæmlega, en sæti tengist líklega miðalda trú. Og þetta nú merkt sko, en bara ónákvæmt, það bara svona einhver skilti þarna sem að segir að þarna einhverstaðar sé Þorláks sæti. Þetta enda bara tölumerking, en tengist þessum bæklingi síður að nefna. Frá 1745 er svo sögn að Þorlákur hafi látið hlaða Þorláksbrunn í Skálholti og hafi svo víkt hann. Og mér skilst að þessi brunnur hafi verið hérna til hægri við þennan græna hól. Aðild Þorláks að gerð brunnsins er sjálfsagt líka miðaldatrú. Brunnurinn var enn vatnsból Skálholting árið 1894 og var gereyðilagður árið 1902 eftir því sem að segir Brynjólfur frá Minnanúpi. Að sögn hans lofaði ábúandi Skálholti Skúli faðir Sigurðar að búa svo að ummál brunnsins sæist. En Sigurður Skúlason segir aðra sög ára 1927. Brunnurinn var fylltur grjóti af vang á 1902, lítið ber á honum, segir hann, en þó vætli vatn upp brunnum. Nú ég hef ekki spurst mikið fyrir þennan brunn, en ég hef aldrei heyrt að þetta veri kannað. Þannig að það virðist að vera eitt nokkurt sinnuleys þetta. En það má leika sér með þá hugmynd að mörgum miðaldamanni hafi þótt varið í að sitja í Þorlákssæti og hugleiða, drekka vatn úr Þorláksbrunni og eftir vill baða sig úr vatni frá Þorlákskver. Nánari tildrun nafnsins á hvernum er ekki kunnugt hér, en hann nærri Brúará og við ána var laug sem nefnd er 1750 og þótti vönduð. Heitt vatn í Skálholti kemur frá Þorlákskver. Almennt er athyglisvert að söguð Skálholts hefur ekki verið mikið sinnt, að minnsta kosti ekki miða við að þetta var öldum saman helsta miðstöð landsins ef ekki höfuðstaður. En allt sem tengdist Jóni Arasyni síðasta kaþólskubiskupi á Hólum vakti áhuga, enda taldist hann hafa snúist öndvörður við danskri valdasókn til varnar þjóðfrelsi. Þetta er sjálfsagt misskilningur á stöðu og framgöngu Jóns, hann varði hins vegar kaþólska trú. Í bæklingnum 12 sögustæði Skálholti tengjast þrír þeirra Jóni Hólabiskupi eins og ég nefndi fyrr. Svo munu aðkomum menn oft hafa spurt hvað hinnum illræmda Jóni biskupi gerði sinni munu hafa verið drekkt, en drápi hans 1433 hefur jafna verið líkt við landreinsu. Einn af stöðunum 12 sem teljast forvitnilegastir er Íragerði, þar sem sveinar Jóns biskups eiga hafa verið dísjaðir og eru það ótraust fræði. Og já, mér skýst að það sé þetta hérna. Hérna. Svona loðin blettur með hlífunum, það má ekki slá það nú. En þetta er þess að friðlýstur staður, svo merkur því gerir hann í Íslandssögunni, enda teljast Íslendingar hafa risið til varnar íslenskum hagsmönnum gegn erlendri ásælni með því að ráða niðurlögum Jóns og sveina hans. Og það fjaskað af þessum túlkun, minnst að kosti umdeild mjög. En
Hún sýnir að sögu á í íslenska gesta sem kom í Skálholt á síðustu öld hefur jafnan verið tengdur baráttunni fyrir frelsi og sjálfstæði öðru fremur. Það ekkert að sjá þarna, þannig ég fyndi fyrir því í þessu íragerði, engir steinar, engin uppækun eða neitt. Hins vegar munu fáir hafa spurt gamla þjóðadýlingin hinn Helga Þorlák Þóraldsson. Persóna Þorlákur hefur ekki vakið áhuga, var bæði óþjóðlegur og óþarlega siðavandur að mati manna og enn síður hefur gætt áhuga á þeirri trúarriðkum sem tengdist honum. Í sjálfstæðisbaratunni taldist hún erlend og framandi. Þó snerist hún innlendan mann í höfuðstað Íslands og skipti íslenska miðaldamenn megin máli. Helsta skýring á sinnuleysum Þorlák í seinni tíð varla áhugaleysi þeirra sem fara fyrir henni lútersku kirkju. Sigurður Sigurðarson, vígslubiskup í Skálholti sem féll frá 2010, gaf út bók Þorlák árið 1993 og fór þar lofsalegum orðum hann. Þáverandi biskup fylgdi bók Sigurðar úr hlaði þetta sama ár og fór líka lofsalegum orðum Þorlák. Og núverandi vígslubiskup í Skálholti, Kristján Björnsson, ritaði umsögnum bókina 1994 verið stak undir sjónum í Sigurðar. Hann segir meðal annars sem Þorlák líkt og Sigurður gerði. Hann beinir sjónum okkar að alþjóðlegu samhengi kirkjunar á öllum tímum. Hér kveður við annan tón en algengur var á tímum sjálfstæðisbaráttunar. Þá ríkti margnefnd þjóðernisleg söguskoðin og eimir eftir á henni þannig að menn eiga bátt með að sjá Þorlák í réttu ljósi. Sagt á þessari söguskoðum var gullöld og tíundöld og lögð áhersla á að verja þjóðfrelsi. Svo kom kristnin og sagt á sömu söguskoðum létu landsmenn hana ekki spilla innlendri menningu. Þeir töldust að verið heppnir með leiðtoga, Gissur Hvíti Ísleifur og Gissur Ísleifsson mótuðu kirkjuna skynsamlega öllum til hagsbóta. Margt hið besta úr innlendri og erlendri menningu féll í einn farveg. En svo gaf á bátinn, sagt á þessari söguskoðum. Erkibiskupsstóll var stofnaður í Niðarási í Noregi 1152 eða 53 og norskir erkibiskupar fóru að skipta sér af íslensku kirkjunni. Stórbændur og goðar höfðu gefið kirkjum sínum stór fé heil höfuðból og þar með stofnað svo nefnda staði. Að mati erkibiskups var ekki ásættalegt að goðarnir héldu staðina sem sína eign. Erkibiskup taldi þetta stríða gegn svo nefndri kirkjuvaldstefnu aðskilnað andlegs og veraldlegs valds. Þorlákur kom frá Noregi nýgviður biskuparðið 1178 og flutti þennan boðskap frá erkibiskupi. Honum var vel ágengt á Austurlandi og fann laust sem austfirðingar samþýttu. Jón Lofsson stórgóði í otta brást öðru sér við og sagði Heyra má ég erkibiskups boðskap en ráðin ég að halda hann að engu. Það má nefna að í eintaki í þjóðabókluðu af biskupasögum, það sem Þorlák sagði þar koma þessi ummæli Jóns Lofssonar fram og þar hefur einhver skrifað á spásíu fyrir löngu síðan Bravo! þetta getið þessi í handbókastafni landsbókastafs. Jónas Jónsson frá Hriflu lýsir því Íslandsögu sinni sem kom út 1915 og var kennt börnum í rúma hálfa öld að Þorlákur hafi boðið harða kosti vilja svipta kirkjubændur eignarrétti og gera þá að leiguliðum kirkjunar. Hann hafi boða erlendan sið. Jónas tilfærir hinn frægu ummæli Jóns Lofssonar. Bændur hafi fyllt sér að baki hans og Þorlákur gefist upp. Og Íslandsögu sinni frá 1915 sem var notið í MR hálfa öld síðar þegar ég var þar segir Jón Jónsson seinna aðils að Jón Lofsson hafi verið mestur höfðingi og vinsalustur á Íslandi, verið maður sátta og fríðar. Þorlákur var hins vegar vandlætingasamur, stjórnsamur og afskiptasamur. Samaðun er öll með Jónu Lofssoni og Jón aðils tilgreinir þið fræga svarans á sjálfsögðu. Sigurður Nordal gaf árið 1942 út ritið íslensk menning og tilgreindi svar Jóns. Sigurður taldi að þel manna til kirkjunar hefði tekið að kólna við kröfur Þorláks og benti á að prest menntaðir goðar hefði stjórna kirkjunni sem hann nefndi goðakirkju og þeir hefði auðgast af henni. En erkibiskup vildi svipta goðana kirkjunni og það taldi Sigurður hefði verið, það er orðið tilvitnum, fáránlegur ójöfnuður. Erkibiskup bannaði líka goðar hlýtu prestsvígslu. Sigurður benti á að öxin hefði þar með verið reyta rótum hinnar þjóðlegu goðakirkju. Þetta hefur verið hættuleg þjóðfrelsi og þjóðlegri menningu. Það er almenni skilningur eða var á síðastliðinni öld að Þorlákur Þóraldsson hefði átt sök á að svona var komið.
Nú hér gefst ekki tíma til að fjallera um áhrifamiklar skoðanir Sigurðar Nordal. Goðakirkjan var merkileg, en hversu mikilvæg var hún fyrir þjóðlega menntir? Það eru þetta að segja. Tengst milli bókmyndiðju, góðs efnahags og staðana eru óljós. En fleira slæmt skal hafa fyllt, Þorlóki líka trú á hjartinir og aðra hjátrú sem sæfði dómgreind manna eins og sagt var. Erkibiskup fól Þorlóki líka að hefja siðbótarstarf og hafa nokkuð strangur sem aflaði honum ekki vinsælda meðal Íslendinga á 20. öld. Erkibiskup taldi að höfðingjar lifðu búfjárlífi í kvennamálum og Þorlókur glíndi við frillilífi og hórdóm manna og var töluvert ágengt. Sigurður Nordal líkaði þessi iðja Þorlóks illa og skrifaði en boð á bönn kirkjuvalds samband karla og kvenna hafa aldrei gefist vel á Íslandi. En það var líka önnur hlið á Þorlóki en síðarvendni kynlíf sem rétt að nefna. Hann styrti fátæklinga til að hefja búskap. Og ef hann segir, saga hans líka meðal annars, hann hendi skemmtan að sögum og kvæðum og öllum strengleikum og hljóðfærum. Og ekki sló hann hendin á móti áfengi en hann drakk aldrei svo mikið á hann og sagi. Hann í sögunni kallaður drikksæll, það öl brást ekki. Sem að blessaði og syngdi sem merkir að það gerjaðist eðlilega en skemmtist ekki. Þess vegna þótti þeim sem brugguðu öl gott að heita á hann. Gott þótti líka að heita á Þorlók gegn veisluspjöllum og skemmtum á sparufötum. Það var með öðrum orðum gott að heita á hann þegar að skildi vera hátíð og skemmtilegt og bendi varla til að fólk hafi talað hann stífan og strangan. Allar að síst þeir sem höfðu hann í snatti við að finna týnda gripi. Hér sjáum við ávirðinga Þorlóks í stuttumáli. Nú, viðhorf til hinnar gömlu söguskoðunar breyttust og kannski ekki síst eftir að annað bindi af sögu Íslands kom út ára 1975. Þar kallar Magnús Stefánsson kirkjuvaldstefnuna umbótastefnu og segir að Þorlókur hafa orðið fyrstur til að setja fram kröfur umbótarhreyfingarinnar á Íslandi. Og kröfurnar snerust að kirkja losnaði undan hæl veraldarvaldsins og yrði sjálfstæð. Það var skoðað Magnúsar að kirkjuvaldstefnan hefði verið skiljanleg og tímabær og því eðlilegt að hún sigraði. Það merkir að hefði Þorlókur ekki boðað hana fyrstur hefði einhver annar gert það fyrr en síðar. Guðmundur biskup góði sannar það. Staðamál svo nefnd var almennt fjallað og alveg nýjan hátt í hópi fræðimanna frá 1975 og kirkjuvaldstefnan skýrð. Ekki mótmælt að erkibiskup og konungur unnu saman til að auka áhrif sín á Íslandi einkum í tíð Hákonar gamla. Kirkjan vildi vinna því í samvinnu við konung að koma á frið á Íslandi og takmarka blóðþend og stuttist við konung til að ná markmiðum sínum. En svo hugmynd að Íslendingar hefðu sett þjóðfrelsi og oddinn þótti ekki samfarandi lengur, ný heldur að þeir sem ljáði erkibiskup og konungi lið hefðu verið óþjóðhollir. Þeir sem andæðu hinni gömlu söguskoðun eftir 1975 voru lausir við þá hugmynd að afskipti kirkjunar hefðu leitt til þess að Íslendingar mistu þjóðfrelsi. Enda orðið nokkuð ljóst á hugmyndi 19. aldar manna sjálfstæð og þjóðfrelsi á miðöldum stóðust illa. Mörgum mun hafa þótt eðlilegt á 13. öld að Íslendingar heyrðu undir einhvern konung sem aðrar þjóðir en hvort því fylgdi svifting þjóðfrelsis var varla á dagskrá. Það sem flæktist fyrir landsmönnum voru einhverjum skattkröfur Noregs konungs ekki þjóðfrelsi. Söguskoðun íslenskra fræðimanna sem hengist hafa við miðaldasagfræði eftir 1975 eða svo breyttist almennt eins og ég lýsti. En söguskoðun alls þorra þjóðrannar hefur líklega ekki breyst mikið að þessu leit á sama tíma. Ég skoðaði til dæmis nýja sögusýning við Skagafyrði sumar og þar voru heiður og drengskapur talin heiðin gildi og vald veraldarhöfðingja og frelsi sett á oddinn gagnvart refsingum kirkjunar, bannfæringu biskupa, dýrkeftir, syndaaflausn og því sem því hvernig kirkjan kúaði veraldlega höfðingja. Undirtónarnir eru enn innlend frelsi annars vegar og erlend kúun hins vegar. Þessi gamla söguskoðin þælist fyrir því að landsmenn almennt taki Þorlók í sátt. Það algeng skoðun að kirkjan náði valdi á sálanum á miðöldum. En af hverju var það? Kirkjan lét sér andum sálarheill fólks og líka veralleg mein, veika þjóðfélagsstöðumanna og fátækt. Og það skýrir ekki síst vald hennar yfir sálunum.
Fræðimenn hafa ekki fjallað mikið sálgæslu miðaldakirkjunnar og umhyggju sem hún sýndi þeim sem stóðu höllum fæti. Þorlákur lét sér afar annt fátalt fólk það eru samfærandi dæmi sögans og eftir andlátið var hann mjög harmaður á landsfólki víða, segir sagan. Þorlákur lofsamaði dýrlinga og helga dóma, segir í sögans, en það var varla nýjung. Hins vegar mun Guðmundur góði hafa eld trú alþýðu á helga dóma og dýrlinga, ekki síst í tengslu við ákall á Þorlák. Með siðbreytingum 1550 var fólki hins vegar bannað að trúa á dýrlinga og helga dóma. Páll Eggert Ólafsson telur að almúgi hafi þó orðið ráðalaus í raunum sínum og leitað hjálpar í göldrum. Viðhorf voru önnur á kaþólsku miðöldum og hollara fyrir okkur sem játum lúterska trú og fjöllum með miðaldir að reyna frekar að skilja en dæma. Og ég held að mörgun útíðamanni þyki einmitt dýrlingatrúin forvitnilegt svið. Það má benda áhuga nútíma fólks á að gerast pílagrímar. Menn fara gamlar leiðir pílagríma sér til sálubótar og líkamlegra styrkingar. Það vagnar áhuga á að setja sig í fótspor pílagríma og miðöldum, bæði eiginlegri og óeiginlegri merkingu. Markmið pílagríma fyrir tíðar var einmitt að vitja dýrlinga. Að lokum langar mig að benda á fáin atriði það hvernig megi rækja minningu Þorláks í Skálholti. Friðun Íragerðis 1954 sýndi að þjóðvitnisleg söguskoðun réð ferðin í Skálholti það hvers minnst þar og hvers ekki og svo enn. Óljósar hugmyndur Þorláksbúð, gleymskan Þorlákssæti og slæm meðferð Þorláksbrunns allt til vitnis átakalegt sinnuleysi Þorlák eða almennt áhugaleysi. Takmarkaðan áhuga, skulum við segja. Þjóðernisleg söguskoðun ræður enn þá öllum skilningi og ekki hefur enn breytt miklu þótt forkólfar kirkjunar hafa áhuga á sögu Þorláks. Þeir verða eins og sakfræðingar að glíma við þessa gömlu söguskoðun. Egið Þorlákur að hljóta verðu hans þess í Skálholti nútímans, verður að hafna mörgu í hinni gömlu söguskoðun sem mótuð á þjóðernishyggju fyrir tíma. Persónu Þorláks og biskupsstjórn verður að taka í sátt og kannski mest vert að gera grein fyrir dýrlingnum Þorláki og áhrifum hans. Það merkileg saga framandi trúalíf sem lýsir lífi íslensks almúga á miðöldum og þrautum hans og einlægri tiltrú. Ég þeirra skoðunar að vartmunu annars Skálholts biskupin Þorlákur hafa haft meiri áhrif á trúalíf Íslendinga og líf almennings. Þannig að ég mæli því með nánari kynningu Þorláks í Skálholti og sé ekki betur en Þorláksbúð geti hæft slíkri kynningu vel. Þar mætti segja frá ýmsu svo sem námi Þorláks í París og Lincoln á Englandi, helga dóma hans mætti fjalla svo sem skrínið sem var álíka að stærð og meða líkista. Sagt frá dómkirkjunni Skálholti sem var gerð úr timbri talin 48 metra löng og 12-13 metra há. Lengd núverandi dómkirkju tveir þriðju af lengd hinnar frá miðöldum ef þetta réttar tölur eða líklegar. Þá mætti láta Þorlákstíðir frá 14. öld hljóma og svo framvegis. Reykjelsis ilmur kæmi til greina í Þorláksbúð nema Þorláksmessu þá væri skötu ilmur. Þetta grín, við heyrðum það. Stutt pílagrinsganga á staðnum væri líka við hæfi, mætti reyna að átta sig á Þorláksbrunni og kanna hvort frekari vitneskju sé að finna í heimildum um Þorláksþúfu og Þorlákskver og búa til kynningarbækling þessa staði og segja þar betur frá Þorlákssæti og útskýra Þorláksbúð. Verði Þorlákssýningu komið í kring og Þorlákssköngu yrði skemmtilegar og forvitnilegar að koma í Skálholt og þessar tiltekjur yrðu rannsóknum og sögu Þorláks til framdráttar. Hinir lútersku normenn láta mikið með sinn kaþólska þjóðadýrling Ólaf Helga. Sumir vilja kannski skýra það með því að þeir mikla miðaldakirkja kenndu hann stendur enn í Þrándheimi. En þess að minnast að hún var að miklu leyti í rúst og normenn endurreistu hana. Lagt hefur verið til að þeir mikla timburkirkja miðalda í Skálholti verði endurreist og myndi það verða, þar verða lögð rækt við minningu Þorláks. En þanga til yrði Þorláksbúð að duga. Sumir vilja að Skálholt sé og verði staður kyrðarstunda sem vel, en staðurinn hlýtur óhjákvæmilega að verða mikill ferðamannastaður. Þetta ætti að mega sameina, kyrðarstundir og ferðamennsku. Og að lokum í stuttu máli leggi til að við látum ekki hinna gömlu söguskoðun frá tímum sjálfstæðisbaráttunnar ráða skilningi okkar og endur með söguna, þar með sögu heila Þorláks og látum af sinnuleysi kaþólskt trúarlíf miðalda. Takk fyrir.
ekki gengið í Evrópusambandið. Já. Nei, ég get ekki útskýrt að við erum búin að huglega þetta báðir og fleiri áratugum saman. Einhvern veginn áttu fræðumenn miklu greiðar aðgang að fólki áður. Svo að fræðumenn skipti skoðun, sko, þeir eru nú sumileiti bara í þjónustu stjórnvalda í sjálfstæðisbaráttunni. Svo að þeir endur skoða afstöðu sína að skipti skoðun. En fólk ekki samþýtt nýjar skoðunir. Og við hefum sagt þess svo, já, gamla söguskoðun er svo einföld, skýr, áhrifarík. Þægileg, auðvægt að nota hana, skilja hann allir. Fræðumenn hins vegar eru öndurðu meði hvernig eigi að túlka eða sögurskoðuna gamlega er ekki rétt og það er ekki vel fallið til vinsalda. Ég hefði segið nefnum svo, er að stuðningsmaður þessi sem fyrir þess að ég hjátt fram í, ég verið stuðningsmaður Þorláks í marga ár og í félagskap sem við erum haldið nafni hans í heiðri þá með þarlagsbrót sem þér allir á og meðal annar að hefur við til fyrrbóðundinu er í þessu sérskapi og þarna hefur við flutt lesið úr þarlagsögu og úr jarðbeinasögu hans og sömulegðis er mikið til að þarlagsbæðu og þau meira sér frá árum sjálfstæðsbæðuna meðan annars eftir Björna Mósi og Mósi segir frá skemmtum vegna þess að Það var hjá traktur sem ég mann ekki hugum það hét, en hann var á Friðursbergi og þar fluttu íslenski stúdenta árið 1879 Þorláksbrót á Þorláksmassa á vetri og það var fyrsti söngleikur íslenski. Þetta komu jólasöngarnir og þeir hafði verið á ferðalagi Evrópu að kynna sér jafnbjörnanesti og ýmislegt svona nýtmelegt. Og komum við í Kaupmannahöfn til þess að ressa upp á stráka þar og þetta var í þremur þáttum, fyrsti þátturinn var Þula og annar þátturinn var Marina hætt og svo framvegis og þetta var allt sungið og þetta var flutt þarna og höfundurinn var Björnar Mósi og þetta var til heiðurs Þorláki en svo þurftu þeir reyndar að flýta sér til Íslands vegna þess að það hvergi betra en á Íslandi að éta jól. Já, það eitthvað tveld sem ég ætla að nefna. Annað er í sambandi við áheit. Það gleymist oft, en hefur gleymist oft að tölu frá jöktunum allra, en það voru ekki alltaf áheit að gera. Bænir eru líka partur af þessari gjaldskrá, fimm pater nostrum er nú per heilsu. Og svo aðeins fór ég að hugsa með hvað Þorláks sæti og í því fæst kannski spurning til mér því getur við hann setið í bænum, veistu svo þundarinn? Annað gott eftir hann að hafa klopið þá uppið þetta allt meginn efla leggir, þannig að vera það bæna steklingar sem að ég geti hugsa með hann hafa hér í en þar sem að ráðum veistu sem við þessi Það við nú leiðan bara nefna það að íslenskir fyrir tílólókar hafa verið hirður samir frekarhengi Þorlák alveg frá Jóni Helgasinni og hefur svo borist út í heim og ég nefni núna ungan mann á Ítalíu, Daniel Múlita sem hefur verið með mjög áhæmlega rannsóknir litumenningu í skáttíki á miðaldum en við erum líkilega ótrufnum af sögu skoðum. Þetta með hérna bænir, sko það bara í þessum bæklingi sem ég var að nefna, 12 tölumertastæði, að hann hafi beðið bænir þarna, Sigurð Skúlófs að sagði bara hann hafi dregið sig út úr skarkalanum á staðanum og ekkit meir það, setið þarna þá bara hugleitt eða eitthvað, þannig að þetta vita mér ekki, en ég hef trúið að þetta sé miðalda trúsamt, sko, þau komið upp á miðaldum, þetta kom ekki upp eftir siðbreytinguna. Ég gleymdi reyndar aðra nærbyðina því ég var mér í upprestur einu 1954 og þá var Þorláksbrúður grafin upp. Já, já. Fyrst brjótt og síðar komið ljós að það var rétt sem sagt var að það seglaði vatn. Já. Því miður var Björn Sigfússon sá sem gróðan og hann var svo kappsamur að það var hann sem ég getur að mjög snemma. Það
Það hefur einhver kraftur í vatninu. Síðan var hann fluttur yfir í Þorlákshöfn því hún þótti ekki eins merkileg og það var alltaf lítið að hafa sem skemming. Þar máttu fljúga svona glerbrot og alltaf dótt. En síðan var okkur kennt að Þorlákshöfn var ekki norðaustur, heldur á leiðinni í Laugarás. Já, hérna, eru að geta leiða sama? Það norðaustur. Já. Ja, það suðvestur. Já, ok, já. Þess að ég hef gerna fyrir mér að þessa kletta sem að Sigurður talar Sigurður Skúlason, það hann að kletta rani, Það kletta rani, já, það það, já, já. Ég sá handa þeim yfir hins þess. Jánko Kjálfarsson heiti ég. Ég sé svolítið eftir þessu skrín. Já. Og ef það hefur verið svona dýmætt og líkt, og finnist bara að kóngurinn hefði að gefa út kvitt. Hún hefur ekki fundist eða neitt þetta hérna skrín. Nei, ekki skrínið, það bara til tölur silfur sem að barst og eitthvað svona almennt. Já, en það ekki nefn nokkurlega að rekja þess að stóð inn í fjöldu konus. Ég held að sé búið að bræða þetta silfur fyrir löngu sér. Já, það gekk í myndum mér. Já. Ég hefði nú verið betra að vita nákvæmlega hvað það farið. En ég ætla að bæta við hérna í sambandi við það að minning Þorláks sé rætt þá var þau átján ár sem ég var í Dómkirkjunni hérna sungnar Þorláks tíðir á Þorláksmessu vetri og ég veit að þetta var gert í Skálholti einnig náttúrulega og þetta kenndi okkur Dr. Robert Abraham Ottosson sem að rannsakaði þetta efni Þannig að það er áhugi fyrir þessu og en þetta sem þú hefur bent á er allt til eftirbreytni nýst mér. Ekki fleiri sem að vilja taka til máls. Gaman að fá svona viðbótt að sögur við þetta áhuga mál sem að gerðilega er að kynna eftir hjá mörgum. Já, Anna Gjössil. Já, þakka ekki heillega til þér. En ég svo til Ísjóðs að því Þorlákshöfnsins er svo miklu uppáhópa hjá Íslendingum. En hann var sem sagt alþjóðlegu dýrlingur og dýrkaður á Norðurlöndu og þú sagðir á Bretlandseyjum. Var hann víða dýrkaður, veistu hvað hann var dýrkaður á Bretlandseyjum? Já, það er að segja, ég veit það ekki, ég veit hvað stendur í sögunni. Það barst heilmikið áheita fé frá Hjallandi til dæmis og þessum skosku eyjum. Svo til saga sem að tengist stað sem heitir Kinn, sem líklega King's Lynn, brenglast þar var einhver sem hétt á Þorlók en það ekki svo menn ég ekki að rekja núna það sé stend hér, frekari dæmi en það bara fullirt almennt í sögun það borist heilmikið áveita fyrir frá ýmsum löndum, Grænlandi, Færeyjum Hjallandi, og Skotlandi og Englandi og Noregi og hérna Danmörku, eitthvað svona sko bara almennt sagt í sögu Þorlóks En þetta er væntalega verið mest í Noregi og fór vaxandi grænlega sko. Þannig að hann orðin alveg full gildur að mati erkibiskups þannig að 1519 ef ekki miklu fyrr. Já, þá varst mér svo sumri, hún er alltaf fagnið þetta í hjörsti. Því að pappi á ámæli. Ef ykkur fleiri með finnspurnið eða ég vil byrja vangað spurs. Mér langar til þess að spurja, takk fyrir frábæran fyrirlestur og með þótti afar áhugaverða þessar hugmyndir sem hann er um uppbyggingu Skálholts. En við horfum til Noregs, þar sem norðmenn hafa af miklu metnaði byggt upp Þrándheimskirkjuna í Dómkirkjuna í Neðurhúsi. Og þar Ólafur Helgi sko algjör þjóðardýrlingur. Og þar fer prýðilega saman ferðamennska, kirkjustundir, og fræði og það gera normenn með miklu myndabrag og það stórkostlegt að sjá Dómkirkjuna í Neðurhúsi hún fallegasta og mektugasta kirkja á öllum Norðurlöndum og þá var hérna spurningin af hverju er Þorlákur svona næstum því óbættur hjá borði og okkur en við miðum við til Norðmanna og síðan Já, ég hef aldrei skilað þetta almennilega sko af hverju Ólafur skiptir svona miklu máli
Þeir í Noregi, þeir segja sko að vinstri menn tók hann upp í frelsisbaráttunni og hann var þá sameiningar að tákna normanna en hægri menn eins og þeir dýrkuðu konungin sko ég merka konung þannig að það voru ólíkar hugmyndir á bakvið þetta hjá normannum en þeir sameinist í því að gera upp kirkjuna sko það var algjör skilda þeirra mati á 19. öld að gera upp kirkjuna hvernig sem hann litur svo á máli Svo voru náttúrulega einhverju prestar sem að töldu þetta skrítið, sko, þetta var að halda upp á minnast Ólafs og svona, ýmislegt. En það var einhvern veginn bara í niðurbarað. Það hefur ekki heyrst held í lengi að prestar gera aðtöfasendir við þetta, sko, lúterski prestar. En mann finnst alltaf að normið séu miklu lúterskar en við, einhvern veginn hefum maður á tilfinningunum, minnst að kosti í Vestunóri. En þetta geta þeir. Þetta getum við ekki einhvern veginn. Hvað heldur þessu? Alveg. Þeir heims ekki kirkjur í útlandum sérstaklega merkilega svona kirkjur sem aðeins er að sögu að það yfir langar byrðaði af gestum þannig að það var að gera skálótt og glæsilegur það var það ennþá glæsilegur það var það og kannski ekki vinsalt að segja það ég held að ef eitthvað á að vekja áhuga erlendra ferðamann í skálótti þá verða náttúrulega Þorlákur og Dýrlingatrú en það eru möguleikar þar ef einhverju eru áhuga Þannig að setja þetta nú þó að það var einhverja fjórum mínútur eða fólk vil spilja eða segja frá einhverju Ég get talað að þessu meðan sko hérna Noreg að þar var einmitt þar var reynd að bjarga skrýni Ólafs og það var sendt á afveikinn stað og svo var það flutt aftur í kirkjuna en þá var búið að taka af því allt verðmætt skrýninu en þannig að það var bara eftir timburverkið og svo Fáðan að það brengði niður og fúnaði á tildur á skömmum tíma og eðilaðist. Og en lík Ólafs það var einhvern veginn grafið þannig að það var gert leynilega. Það að segja, jarnanska leifar hans úr skrínum. Þeir veit ekki nákvæmlega hvar það var. Ég veit ekki hvað það var farið svipað það Þorlákmanni, þetta er það nú í hug, svo sem.